hoko ʻi he pōpō, ʻoku tokatoka mai ʻi he efiafi ni, ke ne hanga ʻo tokonia kitautolu, ke ne hanga ʻo akonekina kitautolu, mo fakalotolahi kitautolu ha kuonga faingataʻa, mo e kuonga fakatuʻutuʻutāmaki, ka ko e ngaahi ʻaho ko eni. Kimuʻa ke u fai haʻatau poupou ʻi he efiafi ni, kole kimuʻa ke mou kuikui pē, pea te u fai haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, ʻoku mau hanga atu he houa ko eni ki he ʻAfiona. ʻOku mau fakaʻosiʻosi e ngaahi ngāue fonongaʻanga ko eni he uike ko eni. Pea moʻoni naʻe ʻikai ke honge faingataʻa e fononga ia. Ka ʻoku fiefia homau loto ʻi he mahino naʻa mau fononga pē pea mo e ʻAfiona. Lahi e ngaahi pole ia ne mau fetaulaki pea mo ia. Ka koeʻuhi ko e vaka pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau ongoʻi nonga pē pea mo fiemālie. Mau ongoʻi ʻe Tamai he houa ko eni e ʻamanaki ke hoko mai ho Sāpate. Pea ko ia ai ʻoku mau malava pē ke mau tukuange e ngaahi femoʻuekina ʻo e ʻaho pea mo e uike. Tuku muʻa ke mau hanga ʻo talia e Sāpate ko eni, kae tautautefito kiate ia ʻoku ʻaʻana ʻa e Sāpate. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona. Ka ko e hā e kiʻi poupou kuo toʻotoʻo mai he efiafi ni, tuku muʻa ke mau kamata ʻaki ia he efiafi ko eni. Ke ne hanga ʻo fakamaama homau ʻatamai, pea ke ne ʻomai kimautolu pea mei he ngaahi puputuʻu, pea mo e ngaahi hohaʻa ʻo e moʻui ko eni, ke mau hanga ʻo fakatokangaʻi ai ʻa e ʻAfiona. Tali lotu maʻa kimautolu he efiafi ni ʻEiki, pea ke faleʻi hoʻo folofola, ka ke tokonia kimautolu ke fakaava homau loto. Ko e lotu ia pea mo e kole he efiafi ni, huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e efiafi ni te u talanoa he efiafi ni ʻi he tohi ko ē ʻa Teutalōnome, pea mo e vahe ko ē hono 6, pea mo e veesi hono 20, ʻo lele hifo ai ki he veesi ko ē hono 25. Pea heʻikai ke u toe hanga ʻo lau atu, ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ofi pē hena hoʻo Tohi Tapu pe ko e kiʻi telefoni, koeʻuhi ke u talatalanoa atu pē, ka ke muimui hifo pē ʻi he ngaahi veesi ko eni, mei he veesi 20 ki he 25, ʻo e tohi ko ē ʻa Teutalōnome pea mo e vahe hono 6. Ko e potu tohi foki ko eni, ʻoku talatalanoa hangē nai ia ha talatalanoa fakaʻosi ʻa e pēteliake ko eni ko Mōsese, ʻamanaki ia ke māvae pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻAmanaki ke hū atu e fānau ia ʻa ʻIsileli ki he Kēnani ʻo e talaʻofa, ʻa ia naʻe talaʻofa kia nautolu, kae ngata hē e pēteliake, koeʻuhi ko e talangataʻa naʻa ne hanga ʻo fai. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo fai e ngaahi talatalaifale, toe fakamanatu e ngaahi fono, pea ʻoange pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi tāpuaki ʻo e talangofua, pea pehē ki he ngaahi malaʻia ʻo e talangofua. Kae tō pē ʻeku fakamamafa he efiafi ni, he vahe hono 6, veesi hono 20, ʻo lele ai ki he veesi hono 25. Sai, te u vahe ua pē ngaahi veesi ko eni. Veesi hono 20, haʻu ai ki he veesi hono 23, pea u lave leva ki he konga hono ua, ʻi he veesi hono 24 ki he veesi hono 25. Ko e veesi hono 20 ki he veesi hono 23, ko hono fakamanatu ia ʻe Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. Kapau leva te mou hū atu ki he Kēnani ʻo e talaʻofa, pea tupu hake hoʻomou fānau, naʻe teʻeki ai ke nau mamata kinautolu ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua, hono ʻomai ko ē kinautolu. Pea te nau hanga ʻo fakafehuʻia kia moutolu, ko e hā fua e ngaahi fekau ko eni, ko e hā hono mahuʻinga, ko e hā hono ʻuhinga. Kapau te ke fakatokangaʻi e veesi hono 20, ʻoku ʻi ai e faʻahinga kehekehe ai ʻe tolu ia ʻo e fekau. Te u toki lave au ki ai he ʻoku haʻu ki he veesi 24 pea mo e 25. Ka ko e talatalaifale ni naʻe fai ʻe Mōsese kiate kinautolu. Kapau ʻe fehuʻia ʻe he fānau, ko e hā e ʻuhinga ʻa e ngaahi fekau ko eni? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku kei fai ai e lotu? Tau sio pē tautolu he taimi ni ki he ngaahi ʻaho ni ki heʻetau fānau, tupu hake foki Nuʻusila ni, pea kapau te nau toe fakafehuʻia, ko e hā e ʻaonga lotu? Pea ʻoku toe mahalo ko e foʻi fakakaukau tatau pē ia naʻe toʻo mai ʻe Mōsese ʻo fai ʻaki ko ē hono faleʻi e fānau ʻa ʻIsileli, tautefito ki he tamai pea mo e faʻē. Sai, talaange ʻe Mōsese, kapau leva te nau hanga ʻo fakafehuʻia kiate kimoutolu e ʻuhinga, pea mou fakamatala kiate kinautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua talu pē mei ʻIsipite, ʻomai kimoutolu ʻo ʻave ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Sai, ko e konga ko ē ʻe tō ai ʻa e konga ʻuluaki, ʻe tō ia he veesi hono 23. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e veesi 23. Pehē ʻe Mōsese, ko hono fakakakato eni ʻe he ʻOtua ʻa e fuakava naʻa ne hanga ʻo fai ki heʻenau ngaahi kui. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ko ē te u lave ki ai, te u talanoa ki he foʻi lea fuakava ʻi heʻene felāveʻi ko ē pea mo e Tohi Tapu. Sai, konga ʻuluaki ia, ko e hā e fuakava? Pea ko hai naʻe fai ki ai e fuakava ʻi he vahaʻa ko eni ʻo e ʻOtua pea mo e ngaahi kui ko eni ʻoku talanoa ki ai e veesi 23? Sai, veesi 24 leva, ʻoku talanoa ia ki he talangofua. 24 leva mo e veesi hono 25. Konga ʻuluaki te u talanoa ki he fuakava. Ko e konga ko ē hono ua, veesi 24 pea mo e 25, te u talanoa leva ko e hā ʻa e fekauʻaki ʻa e fuakava pea mo e talangofua. Ko e hā ʻa e fekauʻaki ʻa e fuakava pea mo e talangofua. ʻA ia ko e ngaahi foʻi konga ʻe ua te u kiʻi lavelave ki ai, fakatefito pē ʻia Teutalōnome, pea mo e vahe ko eni hono 6, veesi ko ē hono 20 lele ai ki he veesi hono 25. Sai, ko e foʻi lea fuakava, ʻa ia ʻoku talanoa pē ko eni fuakava he Tohi Tapu, ko e foʻi lea ʻoku toputapu, pea mo e foʻi lea ʻoku malumalu ʻaupito. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi ʻana pea mo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ia ʻoku fuakava. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fakahoko mai ki he māmani ko eni, ʻoku ne fakahoko mai ia fakafounga he fuakava. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku toputapu ai e foʻi lea, pea molumalu ai e foʻi lea fuakava. Sai, ko e hā e fuakava? Ko e aleapau. Ko e aleapau ha toko ua, pe ko ha toko tolu, pe ko ha tokolahi. Ka ko e aleapau ʻa e fuakava, ē? Sai, ko e foʻi lea, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ʻe ua ʻoku liliu mai ko e fuakava. Ko e meʻa pango pē ia, he ko e liliu mai pē ki he foʻi lea taha fakapālangi, pea toe liliu mai ia ki he foʻi lea taha fakatonga pē ko e fuakava. Ka ko e ongo foʻi lea kehekehe ia ʻe ua. Sai, ko e foʻi lea ʻe taha, ʻoku ʻuhinga ia ki ha fuakava ʻi ha vahaʻa ʻo ha toko ua pe ko ha tokolahi ange, ʻoku nau meimei lēvolo tatau pē, pe ʻoku nau meimei ʻi he tuʻunga tatau pē. Te u fakatātā, ʻi ha fuakava he vahaʻa ʻo ha tuʻi pea mo ha tuʻi, pe ko ha houʻeiki pea mo ha houʻeiki, pe ko ha tangata tuʻumālie mo ha tangata tuʻumālie, pe ko ha tangata masiva mo ha tangata masiva. Ko e foʻi lea ʻe taha ʻoku ngāueʻaki ai ki he foʻi lea ko e fuakava. Ko e foʻi lea ko ē ʻe taha ʻoku ʻuhinga ki ai e fuakava ia, ko ha aleapau ia ʻi ha vahaʻa ʻo ha toko ua pe ko e tokolahi ange, ka ʻoku nau lēvolo kehekehe, pe te nau tuʻunga kehekehe mei. Mahalo ko e fakatātā mahino pē ko ē ki heni, ko e fuakava ko ē naʻe fai ʻe Tēvita ko e tauhi sipi, pea mo Sonatane ko e ʻalo ia ʻo e tuʻi. Pea ko e foʻi lea ia ko ia, ko e foʻi lea ia ko ē ʻoku liliu mai fuakava, ʻa ē ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻa Tēvita pea mo Sonatane, pea toe ngāueʻaki e foʻi lea ko ia, ki he fuakava ʻa e ʻOtua ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo au ko e angahala. Sai, ko e foʻi lea fuakava, ʻoku faʻu ʻaki e ongo foʻi lea ʻe ua. Pea ko e ongo foʻi lea ʻe ua ko eni ko hono liliu mai ko ē ki he fakapālangi ko e cut, pe ko e tuʻu ua, pe ko e fahi ua, hūfanga he fakatapu. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki ha lea pē ʻoku mahino. ʻA ia ko e foʻi lea fuakava, ʻoku faʻu ʻaki e foʻi lea ʻe ua, ko e cut, pea mo e covenant. Ko hono liliu mai ko ē ki he fakapālangi ʻo liliu mai ko ē ngāueʻaki ko ē pē ko e I make covenant, ē? Ka mahalo ko e foʻi liliu ko ia pea mole leva e toputapu ia, pea mo e molumalu ko e foʻi lea ko e fuakava. Sai, ko e fehuʻi eni. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ui ai e fuakava ʻoku lēkooti he Tohi Tapu ko e cut covenant? Sai, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa ko eni. Ko e fuakava foki ʻoku ʻuluaki aleaʻi ia. Pea ʻosi ko ia pea fai leva hono fokotuʻutuʻu e fuakava, pea ʻosi ko ia pea fakapapauʻi leva. Pea ko e foʻi ouau fakaʻosi, ko hono silaʻi ia e fuakava. Sai, ko hono silaʻi ko ē e fuakava, ʻoku silaʻi ki he anga maheni ki he meʻa ko eni. ʻOku ʻomai ha monumanu ia, pea fahi ua e monumanu ko ia, pea fola leva ia ʻo fehangahangai. Pea ʻoku ʻi ai leva hono kiʻi vahaʻa ʻi loto. Pea ko e ongo meʻa ko ē ʻoku na fuakava, pe ko e toko tolu, pe ko e toko fā, pe ko e tokolahi ʻoku na fuakava, kuo pau ke nau lue nautolu ʻi loto ʻi he vahaʻa ʻo e ongo konga ko ē fuakava. ʻO e, fakamolemole, ʻo e ongo konga ko eni ko e monumanu ko ē naʻe fahi ua. Sai, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fai ai e foʻi ouau silaʻi ko eni. He ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa ko eni. Ko e fuakava ʻoku fai ia ʻo aʻu ki he mate. ʻOku toki veteki pē ia ʻe he mate. Pea kapau leva ʻe faifai ange, pea tōnounou pe te tau pehē pē, kuo hanga ha taha ʻo maumauʻi pe ʻoku ʻikai ke faitotonu ia ki he fuakava, pea ko hono tautea ko e tāmateʻi. Ko hono ʻuhinga ia ko ē ko ē naʻe ui ai e fuakava, ʻi he fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, ko e cut covenant. Ko e fuakava ʻosi hono aleaʻi pea fakapapauʻi, pea fahiua e monumanu, pea folahi leva ia ʻo fehangahangai, pea lue leva kau fuakava ʻoku nau fai fuakava ʻi loto, ko hono silaʻi e fuakava. ʻE toki veteki ʻe he mate, pea kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe tōnounou, pe taʻefaitotonu he fuakava, ko hono tautea ko e mate. Sai, tau foki mai ki he veesi 23 ʻo Sēnesi vahe 6. Ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, hono ʻomai ko ē fānau ko ē ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite ʻo ʻave ki he Kēnani ʻo e talaʻofa, ko ʻene hanga ia ʻo fai ʻo fakatatau ki he fuakava naʻa ne hanga ʻo fai ki heʻenau ngaahi kui. Ko e lau ia e veesi 23. Pea ko eni naʻe ʻosi hanga ʻo fakamatala atu e veesi 23, ʻa e ʻuhinga e foʻi lea ko e fuakava. Ka ko e meʻa ko e fehuʻi eni ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai. Ko hai naʻe fuakava pea mo e ʻOtua? Sai, kiʻi foki hake ki he veesi 10, ʻo e vahe 6 pē, ko e vahe 6 pē Teutalōnome ʻoku ou talatalanoa ai. Kapau te ke foki hake ki he veesi 10, te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ai, ko e foʻi toko tolu ia. Ko ʻEpalahame, ko ʻAisake, pea mo Sēkope. Ko e foʻi fuakava naʻe fai ia pea mo ʻEpalahame, ʻia Sēnesi vahe 15 ia. Toe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakamanatu kia ʻAisake ʻia Sēnesi vahe 26, pea ne hanga leva ʻo toe fakamanatu kia Sēkope ʻia Sēnesi vahe 28. Fai e foʻi fuakava kia ʻEpalahame, toe fai pē kia ʻAisake, toe fai pē kia Sēkope. ʻA ia ko e ngaahi kui ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko ē ko ē hono 23, talanoa ki ai e veesi 10 ia, ē? Sai. Kimuʻa ia kiʻi talatalanoa atu ki he fuakava ko ē naʻe fai ko ē ʻia Sēnesi vahe 15. Koeʻuhi ke mahuʻingamālie ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko e fuakava ko ē naʻe fai ko ē ko ē ʻia Sēnesi vahe 15, naʻe makatuʻunga ia ʻi he palōmesi. Kapau te ke vakai hifo ki hoʻo Tohi Tapu. Naʻe makatuʻunga ia he palōmesi naʻa ne fai ʻe ia kia ʻEpalahame he vahe 12. Veesi ʻuluaki ʻo lele ki he veesi 4. ʻA ia ko e palōmesi ko ia. Ko ʻene fuofua palōmesi ia kia ʻEpalahame, ko e palōmesi ʻo e hako, pea mo e palōmesi ʻo e fonua ko ē ko Kēnani, ʻe ʻoange ia ki hono hako. Sai, talamai leva he veesi 4 ʻo Sēnesi vahe 12 eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, naʻe taʻu 75 ʻa ʻEpalahame. Hili e taʻu ʻe valu. ʻOsi ko ē foʻi palōmesi naʻe fai ko ē ko ē ʻia Sēnesi vahe 12. Hili mei ai e foʻi taʻu ʻe valu, hoko mai ʻa e vahe 15 ia. Sai, ko ʻene hoko mai ko ē vahe 15. ʻOsi ko ʻene taʻu ʻe valu ia, manatuʻi naʻe palōmesi vahe 12 Sēnesi. Ko e ʻosi e fuʻu taʻu ʻe valu, ʻoku teʻeki ai ke sio ʻa ʻEpalahame ki he foha. Kamata leva ke ilifia ʻa ʻEpalahame, folofola ʻa ʻEpalahame, ʻoua te ke ilifia. ʻOua ʻe veiveiua hoʻo tui. Ē? Ko e hangē ko e lau foki, ʻoku kei tangata pē ʻa ʻEpalahame. Sai, toe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻi he vahe 15, ʻo toe fakapapauʻi kia ʻEpalahame, ʻe ʻi ai pē ho foha. Fokotuʻu atu foki ʻe ʻEpalahame ki ai ʻa ʻEliesa. ʻA ia ʻEliesa, ke hoko ia ko e foha talaʻofa, talaange ʻe he ʻOtua, ʻe folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai, ʻikai, ʻikai. ʻE haʻu pē, ko ho hako pē ʻaʻau mo ho kakano. Sai, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toe fakamanatu kia ʻEpalahame ʻa e foʻi palōmesi ko ē ʻo e vahe 12 Sēnesi. ʻIkai ngata pē palōmesi ko ē ki he foha, ka ne toe hanga palōmesi ange ke fakamanatu e palōmesi ko ē ʻo e fonua ʻi hono hako. Sai, vakai hifo ki he veesi 8, ʻo e vahe 15 pē eni, ʻoku ou talanoa ki he vahe 15 ʻo e tohi ko ē ʻa Sēnesi. ʻAlu hifo ki he veesi 8, ʻeke ange ʻe ʻEpalahame, ʻEiki, te u ʻilo fēfē ʻoku moʻoni e meʻa ni? Tau sio ki he tamai ʻa e kakai tui. ʻOku ʻi ai pē taimi ia ʻoku tōnounou ai. ʻI ai pē taimi ia ʻoku kiʻi veiveiua e tui. Ē. Kamata leva he veesi ko ē ko ē hono 9 ʻo lele hifo ai ki he veesi hono 21. Ko e fuakava ē ko ē ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Talanoa leva veesi 9 ki he veesi 21, ʻa e fuakava ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻĒpalahame. Fakatokangaʻi ange ʻeku sētesi, ʻoku ʻikai ko ha fuakava eni ʻa e ʻOtua mo ʻĒpalahame. Ko e fuakava ʻa e ʻOtua maʻa ʻĒpalahame. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai fuakava ai e ʻOtua mo ʻĒpalahame? Te u toki tali atu ia ʻanai. Sai, ka tau sio ki he foʻi fuakava ko eni, ē? Veesi 9 pē ʻo lele hifo ai ki he veesi ko hono 21. Tuʻutuʻuni e ʻOtua, sai ʻĒpalahame, ko eni. Te ke ʻomai e monumanu, ʻa e fanga monumanu ko eni. ʻUluaki ko e pulu, ua ko e kosi, ko e lami, nau taki taʻu tolu kotoa pē. Pea ʻomai ai mo e kiʻi foʻi manupuna ʻe ua, kiʻi foʻi kulukulu, mo e kiʻi foʻi lupe. Sai, te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ange e monumanu ʻe tolu ko eni mo e manupuna ʻe ua ko eni. Ko e ngaahi monumanu eni mo e manupuna, naʻe fai ʻaki, angamaheni ʻaki e feilaulau ʻi he fale fehikitaki. Kātoa e ngaahi monumanu mo e feilaulau ko eni, naʻe tohu kotoa ia kia Kalaisi. ʻOku ou talanoa ki ai ʻa Kolose vahe 2 ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe ʻave ai ʻa Sīsū ki he temipale ke tāpuakiʻi, pea naʻa na ʻave, koeʻuhi foki ko e masiva ʻa Siosefa pea mo Mele, pea ko e kiʻi foʻi kulukulu mo e kiʻi foʻi lupe naʻa na fai ʻaki e ʻalu. Ka ko e ngaahi monumanu eni naʻe folofola e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻoku ou fiemaʻu ke haʻu mo e ngaahi monumanu ko eni. Ko e ngaahi monumanu eni naʻe fai ʻaki ko ē ʻa e feilaulau, ka naʻa nau tohu kotoa pē ki he feilaulau ko ē ʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi. Sai. Fekau leva ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame. ʻOku ou kei talanoa pē he veesi 9 lele ki he veesi 21. Te ke fahiua ʻa e monumanu kotoa pē, tuku kehe pē ʻa e foʻi kulukulu mo e kiʻi foʻi lupe. Pea te ke hanga leva ʻo fola kinautolu, fola fehangahangai, pea ke tuku leva ha kiʻi foʻi hala ʻi loto ai. Ko e taimi ko ē naʻe tō ai e laʻā, fakapoʻuli leva. Pea fokotuʻu leva ʻe he ʻOtua ʻo silaʻi ai ʻene fuakava mo ʻĒpalahame. Fakatokangaʻi e lau ʻa e veesi. Matemohe foki ʻa ʻĒpalahame pea hangē haʻane vīsone. Ne hanga ʻo fakatokangaʻi ko e fuʻu kuloafi eni, ko e fuʻu tūhulu eni, ʻoku na fononga ʻi he vahaʻa ko ē ngaahi monumanu. Ko e kuloafi ko e taha ia. Ko e tūhulu ko e tokotaha ia. Tokotaha ia ʻoku fahiua, hūfanga he fakatapu. Pea ko e toko tolu ia. Ko e hā naʻe ʻikai kau ai ʻa ʻĒpalahame he fononga? Ko e hā naʻe ʻikai ke kau ai ʻa ʻĒpalahame hono silaʻi e fuakava? Manatuʻi e fakalea e veesi, ko e fuakava maʻa hoʻomou fanga kui. ʻIkai ke kau e fanga kui he fuakava. Ko e fuakava pē eni ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu pea ʻosi pea ne toe hanga ʻo silaʻi. Ko e hā naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakangofua ʻa ʻĒpalahame ke nau kau fakataha he fononga? Sai, ko e tali eni. ʻOsi e foʻi taʻu ʻe ua mei he vahe 15, kuo hoko mai vahe 16. Te u ʻilo fēfē ʻosi e taʻu ʻe ua? ʻAlu ki he veesi fakaʻosi, mahalo ko e veesi 16, ko e taʻu 86 ʻo ʻĒpalahame, ko e taimi ia naʻe fāʻeleʻi ai ʻa ʻIsimeli. ʻA ia ko e foʻi fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e vahe 16. ʻE Sela ko ē mo ʻĒpalahame ke ʻomai he kaʻā, kuo taʻu 85 ʻa ʻĒpalahame ia. ʻOsi ia e taʻu ʻe 10, mei he vahe 12 ia. ʻOsi e taʻu ʻe ua mei he vahe 10. Te pē naʻa sio naua ki ai. Kuo fai e fuakava he vahe 15, silaʻi ia. Ka ko e ʻosi e taʻu ʻe ua ia, ʻoku teʻeki ke fai sio ia. ʻOku tala ʻe Sela, ʻĒpalahame, mahalo ko e ʻuhinga mai ʻOtua kuo pau e maʻu ka ke ta ngāue, ka ko e ʻosi meʻa ē ko e talanoa ia. Ka naʻe tōnounou ʻa ʻĒpalahame. Ke sio ki he ʻuhinga ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai fakangofua ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalahame ke kau he fononga. He ko e totongi e tangata taʻefaitotonu ki he fuakava ko e mate ia. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻutuʻu e fuakava. Aleaʻi e fuakava. ʻOsi ko ē pea ne hanga ʻo fakapapauʻi e fuakava. Pea ne ʻomai hono taʻataʻa. ʻA e lami ko ē naʻe tāmateʻi teʻeki ke tanupou e māmani ko eni ʻo silaʻi ʻaki e fuakava. He ʻoku ne ʻafioʻi, ko koe pea mo au, heʻikai malava ke ta tauhi ʻetau fuakava. Tau sio ki he kelesi ʻa e ʻOtua, kāinga. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ta lotu mo tauhi ki ai, ko e ʻOtua ia ʻo e fuakava. Pea ʻoku ne ʻafioʻi ia hota vaivaiʻanga. Pea ʻoku ne fai e meʻa kotoa pē koeʻuhi ke ke maʻu taʻetotongi, pea u maʻu taʻetotongi. Ka naʻe silaʻi ʻaki e taʻataʻa hono ʻAlo. Talaange ʻe Mōsese ki he kakai ʻIsileli, ka ʻeke ʻe he fānau, ko e hā e ʻuhinga e ngaahi fekau ko eni? mou tala kiate kinautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe silaʻi ʻaki hono taʻataʻa fuakava naʻa ne hanga ʻo fai ki he kau ngaahi kui. Pea ʻoku anuanu ai hono melie, pea ʻoku anuanu ai e melie ʻo e ʻaho ko eni. Sai, konga ʻuluaki ia. Konga ua, ko e respect ai tami ko sia ka tuku ka. ʻO haʻu ki he veesi 24, ʻa ia ko e veesi 20 ia lele mai ki he veesi 23. ʻA ia ko Teutalōnome vahe 6. Ko e haʻu ki he veesi 24, pea mo e veesi 25. Ko e hā e fekauʻaki ʻa e fuakava mo e talangofua? Sai, ʻikai ke u toe lau atu e ngaahi veesi ka ke kātaki. Mou toki laulau atu ʻe koe, ē? Ko e hā ʻa e fekauʻaki? Sai, ke sio ki he veesi hono 24, ko ʻena fekauʻaki ia. He ʻoku hanga ʻe he talangofua ʻo fakahā ʻa e ʻapasia mo e fakaʻapaʻapa ʻoku ʻiate au pea mo koe ki he tokotaha naʻa ne fai e fuakava, pea silaʻi ʻaki hono taʻataʻa. ʻOku ne hanga ʻo fakahā ʻa e ʻapasia pe ko e fakaʻapaʻapa. Ko e loto ʻe houngaʻia. Ka ʻeke ʻe he fānau, ko e hā e ngaahi ʻuhinga ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni? Ka ʻeke ʻe he fānau, ko e hā ko e talangofua ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ko eni? Tala kiate kinautolu, ko e houngaʻia ki hoku loto, pea ʻoku fakahā ʻaki ʻa ʻeku houngaʻia, ʻa ʻeku ʻapasia mo ʻeku fakaʻapaʻapa kiate ia naʻe mole ʻene moʻui koeʻuhi ko au. Ne u lave fakaʻanenai, kapau te u foki hake ki he veesi 20, ē? Te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ai, ʻoku ʻi ai e faʻahinga kehekehe ʻe tolu e fekau, ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni, veesi 20 pē. ʻOku ʻi ai e fekau ʻoku ui ko e ngaahi fakamoʻoni. ʻOku ʻi ai e fekau ʻoku ui ko e ngaahi fakamaau. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fekau ʻoku ui ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia. Sai, ko e hā e ngaahi fakamoʻoni? Te u kiʻi lave vave atu pē, ē? Ko e tohi ʻEkisoto vahe 32 veesi 15, naʻe ui e maka lafalafa ko ē naʻe tohi ai e fuakava, ko e maka lafalafa ʻo e fuakava, ʻo e fakamoʻoni, he lea fakapālangi ia. Liliu mai ia ki he faka-Tonga ngāueʻaki e foʻi lea ko e fuakava. ʻA ia ʻoku mahino mai, tā ko e ngaahi fakamoʻoni, ko e fekau ko ē naʻe ui ko e ngaahi fakamoʻoni pe ko e testimonies, ʻoku talanoa ia ki he fekau ʻe 10. Pea ko e tala ia naʻe fai ko ē ʻe Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. Ko hoʻomou talangofua ki he fekau ʻe 10, ʻosi fakamoʻui, ko e talangofua ki he fakamoʻui, kuo ʻosi fai e fakamoʻui ia. Ka ko hono fakahā ia ʻa hoʻomou ʻapasia, ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku ʻi homou loto, ko e houngaʻia he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa kimoutolu. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu pē ha kiʻi foʻi fakatātā ʻe taha, ē? Kapau te ke ʻalu ki he tohi ko eni ʻa 2 Samiuela, pea mo e vahe ko ē hono 12. Ē, manatuʻi, ko Tēvita naʻa ne fai ia e foʻi hia ʻe ua. Maumauʻi ia e fekau ʻe 10. Ko e tāmate, pea mo e tono. Ne tāmateʻi ʻa e tokotaha ko eni ko ʻUlaia, pea tono ki hono mali ko Patisepa. Sai, ko e taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa Nētane. ʻA ia ko e foʻi angahala ʻe ua he fekau ʻe 10 naʻe maumauʻi ʻe Tēvita. Sai, ko e taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa Nētane ʻo fakahā kia Tēvita. Fanongo ki he vetehia ʻa e tangata. Pea pehē ʻe Tēvita kia Sihova, kuo u fai angahala kiate koe. Ko e angahala naʻe fai ia kia ʻUlaia pea mo Patisepa. Ka ko e vetehia ʻa Tēvita, tā naʻe mahino kia Tēvita, ko ʻene maumauʻi e fekau ko ē ʻe 10. ʻOku ne fakangalivaleʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua tapu pē mo ia. Ka ʻeke ʻe he fānau, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke tauhi ai e Sāpate? Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke tauhi ai e fono, fekau ʻe 10? Tala kiate kinautolu. Haʻu ia mei he loto ʻo e houngaʻia. Haʻu ia mei he loto ʻo e fakaʻapaʻapa mo e ʻapasia kiate ia naʻe foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko au. Sai, ko e fekau ko ē hono ua, ko e ngaahi fekau ko ē hono ua, naʻe ui ia ko e ngaahi fakamaau. Ke hanga fakatokangaʻi atu ʻa ʻEkisoto vahe 20 veesi 21, ē? ʻEkisoto vahe 20 veesi 21. Te ke hanga fakatokangaʻi ai, talamai naʻe toe ʻunuʻunu hake ʻa Mōsese ia ki he moʻunga. Sai, naʻe ʻuluaki ʻi ai he tohi ko ʻEkisoto vahe 19, ʻoange e fekau ʻe 10. Hifo, hifo ki lalo ki he kakai ʻo fakamatala kiate kinautolu. Ko ʻEkisoto eni vahe 20 veesi 21, talamai naʻe foki hake ia ki he moʻunga. Pea te ke lau mei ai ʻo tau ki ʻEkisoto vahe 24 veesi 3, naʻe toe foki hifo ia. ʻA ia ko e foʻi ʻalu hake ko ia mo e foʻi hifo ko ia. Mei ʻEkisoto vahe 20 veesi 21 tau ki ʻEkisoto vahe 24 veesi 3, ko e ngaahi lao kotoa ia ʻo e fakamaau. ʻA ia ʻoku ui ko e civil law. Ko e faʻahinga ia ʻe taha ʻo e fono naʻe ʻave kia Mōsese. Pe ko e fekau naʻe ʻave kia Mōsese. Sai, ko e hā ka tuku, ʻa ia ko e faʻahinga fono eni ʻoku lave ko ē ki ai ko ē, ʻa e tohi ko eni ko ē ʻa ʻEkisoto vahe 21 veesi 24, ko e mata ki he mata, pea mo e nifo ki he nifo. ʻOku ʻikai ko e fekau ʻe 10 ia. Ko e civil law ia. Kapau leva te fai ha kovi, te te totonu fakafoki. Mata ki he mata, pea mo e nifo ki he nifo. Sai, ʻoku ou manatu ai ki he hiki atu ko ē ki Vavaʻu, ki he ngāue. Ko e tangataʻeiki foki pea mei Makave Vavaʻu. Kae pusakiʻi mai au ki Haʻapai he tafaʻaki ko eni ko ē ʻeku faʻē. Pea ko e tau fuofua taimi eni ke u kiʻi fuofuoloa ai mo e tangataʻeiki ʻema feohi, ē. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku fuofua tau atu ai ko ē ki, ʻaho ko ē naʻa ku fuofua tau atu ai ko ē ki ai, mo tupuʻi Katolika foki mautolu ia. Pea ngaohi e tangataʻeiki kiʻi meʻakai. Pea ʻosi ʻemau kai pea ma tuku atu e niʻihi ia. Pea ʻoku ou kei manatuʻi pē fehuʻi naʻe talamai e tangataʻeiki kiate au. Talamai e tangataʻeiki, ʻe Hasi, ko e hā naʻa ke fakakaukau ai ke ke ʻalu Siasi ʻAhofitu? Koeʻuhi he ko e Siasi ʻAhofitu, ʻoku nau kei tauhi nautolu e fono ko e mata ki he mata mo e nifo ki he nifo. Pea ʻikai ke u puʻaki ha lea. Fai pē hoko pē ʻemau kai, mo ʻemau pōtalanoa. ʻOsi atu ha ngaahi māhina, mahalo ne konā ʻa e toʻu tupu ia Makave, mahalo pe ko e hā ha meʻa ʻikai ke u maʻu lelei ki ai. Pea ko ʻeku ʻalu atu ki ʻapi ia ʻaho ʻe taha. Mou fanongo he talanoa ko ē, ko e talanoa eni mahalo e konā pe naʻe hā naʻe lea kovi pe ko e hā ē. ʻA e tōʻonga fakatamaiki pē. Pea pehē mai e tangataʻeiki, ko e taau pē ko ʻenau kei fai e ngaahi meʻa ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻōfisa kolo, mahalo ʻe naʻe ʻōfisa kolo e tangataʻeiki mahalo ʻi Makave. Pea ko ʻene lea ia, ko e taau pē ko ʻenau fai, kuo u ʻosi mei he ʻōfisa kolo. He ka nau kei ʻōfisa kolo, ʻave kotoa kinautolu ki falehopo. Pea ʻosi e talanoa ia. Hoko atu e meʻa, pea ko maua toko ua pē eni ki he foʻi ʻaho pea u talaange ki ai, ʻe tangataʻeiki, ʻoku ke ʻilo hoʻo ʻave ko ē fānau ki falehopo, koeʻuhi ko ʻenau konā, ko e lao ia ʻoku ui ko e mata ki he mata mo e nifo ki he nifo. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fai kovi, fiemaʻu ia ke totonu, ko e lao kovi. Ko e lao ia ʻoku sai. Fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua naʻa ne fai kia Mōsese. Fanongo ki he tala naʻe fai ʻe Mōsese. Folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese pea tala ki he fānau ʻIsileli, mou tauhi e civil law, ʻa e ngaahi lao e fakamaau. Ko hoʻomou fakaʻapaʻapa mo e houngaʻia he meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. Tuku ke u ʻoatu ha kiʻi foʻi fakatātā, ē? ʻIo, ʻosi mai ko e talanoa ʻa Sakeasi. Ē? Sai. Ko e tohi ko eni ʻa ʻEkisoto, vahe hono 21, ē? Vahe hono 22, fakamolemole, veesi ʻuluaki. Ko e foʻi fakatātā eni ʻo e civil law pe ko e lao fakamaauʻanga. ʻEkisoto vahe 22 veesi ʻuluaki. Kapau leva te ke kaihaʻasi ha sipi ʻe taha, ko hono totongi eni. Kuo pau ke ke hanga ʻe koe ʻo liunga fā e totongi fakafoki ia. ʻA ia kapau te ke kaihaʻasi ha sipi ʻe taha, ko e sipi ʻe fā te ke fakafoki, pea kapau te ke kaihaʻasi ha sipi ʻe ua, ko e sipi ʻe valu, te ke liunga fā ia. Sai, ʻomai e foʻi fakakaukau ko ia. Ke manatuʻi e talanoa ʻa Sakeasi. Ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Sakeasi ʻo ʻilo kuo tali ia ʻe Kalaisi. Fanongo ki heʻene fakamatala. ʻI he tohi ko ē ʻa Luke vahe 19. ʻEiki, kapau naʻa ku kaihaʻasi ha meʻa mei ha tangata, te u totongi ʻo liunga fā. Sio, ʻoku kei ʻaonga e civil law ia. Ka ko eni, naʻe ʻikai ke ʻuhinga e totongi ia ʻe Sakeasi, koeʻuhi kuo ʻilo ʻe he kau polisi ʻo fakaʻilo, ʻikai. Ko e hounga ki hono loto ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi kiate ia. Ka sio ki he foʻi fakakaukau. Sai, tau kiʻi toʻotoʻo mai, ʻoku ou sio ki he taimi kuo mei ʻosi ia. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi tuʻutuʻuni. Naʻe ui ko e ngaahi tuʻutuʻuni. ʻA ia te ke toki lau ʻe koe mei ʻEkisoto vahe 24, veesi 18, talamai naʻe toe foki hake ʻa Mōsese ki he moʻunga, ʻo feʻunga ai ko ē pea mo e foʻi ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ʻo e lotu. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe Mōsese, mou tauhi. Ko hoʻomou fakaʻapaʻapa ia, mo hoʻomou ʻapasia ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fekauʻaki ʻa e fuakava mo e talangofua, ko e fuakava ko e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu ki he lelei ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ka naʻe mole ʻene moʻui. Ko e talangofua, ko ʻete ʻapasia ia kiate ia naʻa ne fai e foʻi ngāue ko ia. Tau hoko ki heʻene mei ʻosi, ʻikai ke ngata pē ʻi hono fakafehokotaki ʻe Mōsese ʻa e fuakava mo e talangofua, ka naʻa ne toe laveʻi pē mo e ngaahi lelei ʻo e talangofua. He veesi 24 pē, ʻoku kau ai e te ke lelei maʻu ai pē, ʻoku kau ai e tolonga hoʻo moʻui, ʻaho ni foki ʻoku tau ilifia he kolona vailasi. Ē? Ka ko eni, ko ʻete talangofua ki he ngaahi meʻa kuo ʻomai ʻe Kalaisi. ʻIkai ke ngata pē fakahaaʻi ʻete fakaʻapaʻapa kiate ia, ka ʻoku ne fakatolonga ai e moʻui he fonongaʻanga ko eni. Fakaʻosi he veesi 25. ʻOku ou kiʻi fie lave ki he meʻa ko eni. ʻE hoko e talangofua, lau eni veesi 25. ʻE hoko e talangofua ko ʻetau māʻoniʻoni ia. Sai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou fie lave ai ki he veesi ko eni? Koeʻuhi ko e foʻi lea māʻoniʻoni. ʻOku taku foki he niʻihi ʻo pehē, ko e fuakava motuʻa naʻa te tauhi e fono ke te māʻoniʻoni ai. Pea ʻoku kau e foʻi veesi ko eni ai. Ka te muʻa ke u kiʻi ʻoatu e foʻi fakakaukau ko eni. Ko e foʻi lea māʻoniʻoni, ʻoku liliu mai ia mei he foʻi lea ko e righteous. Ko ʻete talangofua ʻoku te righteous ai. Sai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku te haohaoa, ʻikai ʻaupito. Sai, ko e foʻi lea righteous, ē? Ko e foʻi lea righteous. ʻOku haʻu ia mei he foʻi lea ia ʻi he faka-Hepelū, ʻoku lahi hono ngaahi ʻuhinga ʻona. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻomai ʻo ngāueʻaki he foʻi veesi 25, ko e ʻulungaanga totonu ʻo e tangata ʻoku fuakava. Ke fanongo ki hono fakamatalaʻi pe ʻikai. Tā ko ē ko ʻete tauhi ʻa e ngaahi fono. Tā ko ē ko ʻete tauhi e ngaahi fakamoʻoni. Ko ʻete tauhi e ngaahi fakamaau. Ko ʻete tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e tangata ʻoku faitotonu ki he fuakava. Tuku ke ʻoatu e kiʻi foʻi fakakaukau fakaʻosi ko eni, ʻa e kiʻi foʻi fakatātā, ē? Teʻeki ai koe ke te maʻu hoa, ē? Ko e fai hake faikava, ʻoku te fakaofiofi ki he tafaʻaki ʻe tolu, ʻoku ʻikai ko ia? Sai, koeʻuhi he ʻoku teʻeki ke te fuakava kita. Ko e taimi ko ē ʻoku te maʻu hoa ai, kapau ʻoku te kei ʻalu pē ki he maʻu kava Tonga, ʻoku ʻikai leva ke te toe vivili kita ki he tafaʻaki ʻe tolu, ko e ʻulungaanga ia ʻoku ne fakahaaʻi ko e tangata kita ʻoku te ʻosi fuakava. Pea ko e ʻuhinga ia e lave ʻa Mōsese. Tauhi ʻa e ngaahi fekau ko eni, he ko e tōʻonga moʻui ia ʻo e tangata kuo fuakava ʻi he Kalaisi. Kuo tukupā ʻene moʻui maʻa Kalaisi, ko e hounga ki hono loto ʻa e meʻa naʻa ne hanga fai pea maʻana. Ko e tuʻu ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni kāinga. ʻOsi hotau Sāpate, pea ko e fakakaukau ia ʻoange ʻe Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻAmanaki ke mou tūʻuta ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. ʻE fehuʻia ʻe he fānau kiate kimoutolu, ko e hā fua e fekau ʻe 10 ko eni? Ko e hā e ʻuhinga e ngaahi fekau ko eni? Ko e hā ʻoku ke hanga ai ʻo tauhi? Talaange ʻe Mōsese, tala kiate kinautolu. He naʻe fuakava e ʻOtua. Naʻa ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻene fuakava. Pea ne toe hanga pē ia ʻo aleaʻi ʻene fuakava. Pea ne toe hanga pē ia ʻo fakapapauʻi ʻene fuakava. Pea ne toe ʻomai pē ia hono taʻataʻa ʻo silaʻi ʻaki e fuakava. Koeʻuhi ko koe, pea mo au. Pea ko hono ʻuhinga ia te ke talaange ai ki he fānau, ko ʻeku tauhi e fono. ʻOku ʻikai makatuʻunga ke fakatonuhiaʻi ʻoku. He kuo ʻosi fai ia ʻe Kalaisi he kolosi. Ka ʻoku haʻu ia pea mei he loto ʻoku houngaʻia. ʻOku haʻu ia pea mei he loto ʻoku ʻapasia. ʻOku haʻu ia pea mei he loto ʻo e fakaʻapaʻapa. Kiate ia, naʻe mole ʻene moʻui, ka kuo maʻu au taʻetotongi. ʻIkai te te maʻu koe ha ʻofa pehē ʻi he fonongaʻanga ko eni. Neongo siʻeta tōnounou kāinga. Ka ko eni, naʻa ne ʻafioʻi ʻe ia te ta tōnounou. Pea ko hono ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke ne fekau ʻa ʻEpalahame ke haʻu ke kau fakataha pea mo ia he fononga. He ko e tangata ia ko e meʻa vaivai. Pea neongo hoʻo tōnounou mo ʻeku tōnounou, kae fua ʻe he tonuhia ia ʻa e hia ʻa e halahia. ʻIo, naʻe ʻi ai e Lami, naʻe tāmateʻi ia ʻo ʻikai ke tanupou e māmani ko eni. Makatuʻunga ai hoʻo tonuhia mo ʻeku tonuhia. Tomuʻa ke ta fai talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Ko e fakahaaʻi atu ia kiate ia. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, fakahaaʻi ia ki he māmani ko eni. Ko au kuo tukupā, pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku ou fuakava pea mo ia, pea te u tauhi au e fuakava, ko e hounga ki hoku loto ʻa e ʻofa kuo ne hanga ʻo fai. Ke tau lotu. Lelei, mau hanga atu he efiafi ko eni. Kau fakataha pea mo e tangata popilikane. Mau sī fatafata, ʻikai faʻa fakahiki homau mata. Mau ongoʻi ʻaupito, ʻaupito ʻemau tōnounou ki he ʻAfiona. Ka ʻi loto ʻiate kimautolu, fiefia, mau fakafetaʻi. ʻA e ʻofa ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, heʻikai malava ia ke fakamatalaʻi. ʻA e foaki hoʻo moʻui ʻi he kolosi ʻo Kalevale, ka mau maʻu taʻetotongi. ʻIo, tā neʻineʻi ke ke folofola mai, kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, kapau ʻoku hounga ki homou loto e ngāue naʻe fai, fai ʻa ʻene ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi fekau ʻoku fakapōpula, ka ko e ngaahi fekau ʻe lelei kiate kimautolu mo homau ngaahi hako he fonongaʻanga ko eni. Fepālekina kimautolu he faingataʻa, ka kuo tuku mai ʻe he ʻAfiona e folofola, ko e kāpasa folau pē ia. Ko e ʻamanaki lelei ia ʻa e Kalisitiane ʻi he fonongaʻanga ko eni. Tau fononga pea mo koe, pea ke tāpuekina mai kimautolu Tamai. Hokosia ho Sāpate, ko e tāpuaki ia pea mo e fakakoloa kiate kimautolu. Fakamolemole ʻalā ʻe ʻAfiona ʻemau tōnounou kotoa pē. Pea ke tali kimautolu he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai. Mau tui ia pea mo e kole he efiafi ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu maʻu e faingamālie tau kau fakataha ai he kamata Sāpate ko eni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻa e pōpoaki he efiafi ni, pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo ne fai kiate kitautolu he fonongaʻanga ko eni. Kae ke fakamanatu atu pē muʻa kātaki ʻetau polokalama ʻapongipongi, kamata pē he 9, tau lele hokohoko atu pē, pea ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu, ngaahi fāmili, kaungā maheni, fakaafeʻi kinautolu, tuku atu e ngaahi polokalama ko eni, koeʻuhi ke tau kai pea mo inu ʻi he folofola kuo teuteuʻi ʻe he kau tangata pea mo e kau fefine, ke ne hanga ʻo tākiekina kitautolu pea mei he tāpuaki ki he tāpuaki. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate lelei, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito.